Oke guys, sekarang kita lagi ada di tempat pemancingan sama Abang Pile, Abang Cepi. Udah berapa kali kesini bang? Tiap hari. Tiap hari? Iya. Pengangguran ya? Apa yang dicari? Nah, siapa tahu ada emas batangan. Ini Mas batangan yang biasa dibuang pagi-pagi sama orang gitu ya? Itu dia. Nah, kuning-kuning gitu. Bang, pada ngapain lu pada? Uang. Mancing ikan, mancing duit. Oh, Abang Cepi dapat ikan. Ikan. Mancing mania. Mancing mantap. Jangan-jangan dulu itu, Bang, jaga tarup ngambil selendang di sini kan? Iya. Ya kan? Iya, Ada bidadari mandi. Lagi dong. Takut dong. Aduh, sepat itu Din kayak gitu tuh nariknya tuh. Tapi kalau ditarik langsung sih dapet itu. Ya, ini tutorial memasukkan cacing ke dalam kail pancing. Yes, trek mancing mania. Mantap. Siap pindah. Kan ketemu. Strek mancing mania. Mantap.